الصالحين أينما كانوا وحلت أرواح من مشارق الأرض المغاربها بر وبار وسوسا مؤلف هذا الكتاب الإمام إبراهيم بن أحمد القاضي ثم إلى أصحاب هذا المقام علي عبد زوجته الوالد أحمد خان عبد الله وإخوانه ثم إلى رحماتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين غفر الله لهم إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه apa kamu? Nah, والثالث la arju qala sa inni la arju ini kan nggih tilkal yaum dzalikal yaumul ladzi yaqulullah ini kan nggih. Bismillahirrahmanirrahim radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzalikal yaumu utawi mengkono-mengkono dina napa niku dina nggih niku sing diajurna donya niki sing diarani zalzalah atau yauma yunfakhu fisur iku al yaumu dina alladzi yaqulu kang wis dawuh sapa Allahu Ta'ala Gusti Allah Ta'ala dzalika utawi mengkono-mengkono zalzalati saati syai'un azim iku al yaumu dina alladzi yaqulu kang wis dawuh sapa Allahu Ta'ala Gusti Allah fihi ing dalem niku wau fihi ing dalem dzalik li Adam dawuh li Adam maring Nabi Adam alaihi salam kum wa ba'ath min waladika bi'athan nar fayaqulu Adamu alaihi salam kam min kulli alfin fayaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala min kulli alfin tis'ami'atin wa tis'atun wa tis'una ilan nar kum ngateka sapa sira Nabi Adam wa ba'ath lan ngutusa sapa sira Adam min waladika saking anak putu sira bi'athan nari ngutus ing neraka fayaqulu mongko dawuh sapa Adam alaihi salam Nabi Adam alaihi salam kam niku pinten mingkuli alfin saking saben-saben 1000
Fayaqulu mongko jawab mongko dawuh sapa Allah taala Gusti Allah min kulli alfin iku saking saben-saben 1000 tis'amiatin utawi 900 wa tis'atun lan songo wa tis'atun lan songo tis'una lan 90 ilan nari maring neraka wa wahidun utawi kang siji iku ilal jannati maring swarga fasyaqqa mongko melarat mongko susah dzalika ing mengkono-mengkono dza fasyaqqa dzalika 'alal qaum fasyaqqa mongko nyusahaken apa dzalika mengkono-mengkono napa niku dawu kullu alfin tis'amiatin wa tis'atun wa tis'una 'alal qaumi ngatasi kaum yakni para sahabat wa ghalabalan ngelindih alaihim ngatasi al-qaum apa al-buka'u nangis wal huzunu lan susah. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada buah kak dinto ketika Kanjeng Nabi nika maos ayat ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas saati syai'un azim he manusia takut benda ke Gusti Allah sesungguhnya gonjang-ganjing bumi zalzalatis sa'ah terjadi gempa bumi yang sangat dahsyat syai'un azim adalah sesuatu perkara yang sangat besar dawuh Gusti Allah. Ketika Kanjeng Nabi maos ayat neka keterangan ampun bari ampun ini sekone beda penjelasan. Lalu kemudian Kanjeng Nabi adabu dzalika al-yaumu alladzi yaqulullahu ta'ala fihi li Adam alaihissalam dina jeriyah neng dina kiamat neka dawuh Kanjeng Nabi adabu deka para sahabat bahwa setiap dari 1000 Gusti Allah adabu dekat Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam Abul Bashar bapak manusia. Ya Adam kum wa ba'ath ila waladika bi'adzan nar. Wahai Adam manceng kum manceng wa ba'ath ben ngotos ben ka anak-anak ben yakni anak-anak ponton anak kompo ya. Karena sederhana nikah dari Nabi Adam antum min Adam wa Adamu min turab manusia nega dari Nabi Adam sedangkan Nabi Adam dari tanah antum min Adam wa Adam min turab kula ban panjenengan nek kedetian dari nak poton Nabi Adam sedangkan Nabi Adam diciptaki dari tanah empon adanya Nabi Adam dekat Gusti Allah sebelum beliau tugas tineng Gusti Allah untuk nyari dari anak potong apa nikah. Maka Nabi Adam matanya kam min kulli alfin ya Allah dari setiap 1000 dari nak potong dan kaulah siapa masuk surga siapa napa siapa masuk ke neraka siapa napa qala fayaqulullahu ta'ala maka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala ajawab min kulli alfin tis'amiatin wa tis'atun wa tis'una ilan nar wa wahidun ilal jannah dari 1000 sangang atau sangang polo sangan ke neraka situng ke surga sangang atau sangang polo sangat ke neraka situng ke surga fasyaqqa alaihi al-qaum para sahabat saat nikah merasa keberatan yakni wa ghalaba alaihi al-buka wal huzun nangis susah para sahabat dari setiap sahabat semereng debu engkau berharap dari 1000 jadi situng engkau karena dari 1000 situng saya masuk surga berarti sangang atau sangang polo sangan masuk ke dalam neraka para sahabat dari situng-situng sahabat semereng debu Kanjeng Nabi berharap manter situng jengkok mantar situng jangkok mantar engkau termasuk golongan situng dia berharap nangis kapi para sahabat susah kapi para sahabat derem kok termasuk sangang atau sangang polo sanga je derem tang nasib mempas sampai situng je benengkok derem tangis para sahabat susah pecah saat nikah tangisan susah faqala moko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini sak temene ingsun iku la arju yakti arep-arep sapa ingsun antakunu yen to ono sapa sira kabeh ono iku arba'a ahlil jannati yaiku seperapati penduduk ahli swarga tapi engkau berharap can Kanjeng Nabi ba'an kafir ya para sahabat engkau berharap antakunu arba'a ahlil jannah engkau berharap seperapat penduduk swarga termasuk ba'an kafir
lumayan ponan. Tsumma qala nuli kari-kari dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni la arju an takunu syatra ahlil jannah. Ini sak temene ingsun iku la arju arep-arep sapa ingsun an takunu yen to ana sapa sira kabeh ana iku syatra ahlil jannati separuh di penduduk ahli swarga. Ngeding seprapat sahabat kita reaksi. Pancet dalam keadaan sosa nangis seprapat masuk surga, seprapat ini sekone. Duh, dak remang kok mun tak selamat, dak remang kok benih golongan dari seprapat. Kanjeng Nabi lanjut ada bu, wa inilah arju antakunu syatra ahlil jannah. Dan saya berharap kalian semua adalah separuh daripada penduduk surga. Fafarihu mongko padha bunga sapa para sahabat. Bunga reaksinya lain ponan karena separuh lumayan ponan daripada gelok ngeding situng dari 1000 marsine ke seprapat dari umat dari manusia ini ke seprapat bocah manusia dari awal sampai terakhir kok polong dari situ bah berapa banyak manusia dari awal sampai terakhir manusia dari awal dari Nabi Adam sampai manusia terakhir kita oning seberapa banyak kira-kira le nikah dari 1000 situng masuk surga. Kanjeng Nabi berharap seprapat masuk surga dari umat Kanjeng Nabi. Lebih boleh harapan besar dari Nabi syatra ahlil jannah penduduk separuh dari penduduk surga nikah dari umat Gusti Kanjeng Nabi. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah arju ini saat temen ingsun iku la arju yakti arep-arep sapa ingsun antakunu yen to ana sapa sira kabeh ana iku thulutsai ahlil jannati telung pertelone ahli swarga lebih banyak boleh. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abasyiru bungao sapa sira kabeh sahabat saya khitoben Kanjeng Nabi bungao sira kabeh fa innama antum mongko angin pastine utawi sira kabeh fil umami ing dalem pira-pira umat lambe iku kama sya'rati koyok dini sak rambut siji fi jambil ba'iri ono ing dalam lambunge unta. Innama antum manging pastine utawi sira kabeh iku juz'un satu juz iku juz'un juz wahidun kang siji min alfi juz'un saking 1000 juz. Kanjeng Nabi mah tenang. Abasyiru pebunga mangkan Kanjeng Nabi ini kau kaca basyiran wa nadhira. Basyir Nabi ini penenang pembawa kabar gembira, wa nadhira Kanjeng Nabi juga memberikan peringatan keras tegas dekat umat Islam. Tapi Kanjeng Nabi juga nanti basyir bisa jadi penenang penghibur dekat orang-orang yang susah. Abasyiru pebunga can Kanjeng Nabi pebunga kapiban cek sampai sasosa jangan Nabi fa innama antum fil umami kama sya'rati fi jambil ba'ir ba'an kapiria dekat para sahabat saat nikah ba'an kapiria mau banding kibi umat lamba sebelum ba'an kapi fil umami kasya'rati engak situng obu fi jambil ba'iri sesabe neng etabun ontah hanya sebagian kecil selain robunya cuma sesitung gede seberharga kasyaratil wahida ingat situng obu saya sabek neng jambil ba'ir saya sabek kama syarati fi jambil ba'ir ingat situng obu sehelai rambut saya sabek neng tengah-tengah tabun ontah berarti benda berharga walaupun situng ceter kebater tak berat. Enggak situng obu ning sabek ning tengah-tengah umat sebenarnya berarti sekone umat Kanjeng Nabi ini kan termasuk kulit sampean termasuk golongan umat sepertiga gelak saya masuk surga insyaallah ya amin Allahumma amin. Jadi Kanjeng Nabi surah bunga innama antum juz'un wahidun min alfi juz'in benda cuma satu juz dari 1000 juz. Kalian semua hanya satu juz'un wahid min alfi juz'in satu juz dari 1000 juz. Kanjeng Nabi beri ketenangan tenang bi Gusti Kanjeng Nabi cek tergebeter cek kok tako cek tergebeter cek kok tako ben kapir ya cuma situng obu diantarana obu-obu sebeneng tabun ontah
Inama antum juz'un min alfi juz'in, bandene satu juz dari 1000 juz. Cak terkebeter yang Kanjeng Nabi, cak sasosa, cak kok tako, abasyiru apa bunga. Tapi ki sahabat sik dewe ngak nikah. Antum maksudnya ya sahabat seperti aden Kanjeng Nabi, bener antum abari. Pandai saya kalah tenang. Mun sahabat cak tanya salat tah, cak tanya perang, cak tanya amal sahabat merkena antum. Makanya dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala ada buaki dalam Al-Quran, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna an-nasa bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kuntum khaira ummatin, ban kafiri adalah sebaik-baik umat dibandingkan umat sebelumnya, umat Gusti Kanjeng. Sehingga para ulama ada bu kuntum je siapa? Saya maksud ya Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Uthman, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Uthman ibn Affan, para sahabat-sahabat hebat, sahabat Bilal, ya, sahabat Abu Hurairah, sahabat-sahabat hebat. Mungkin kau cak kuntum khairu ummatin, tak termasuk setia, baba ini tak termasuk. Umat makin kau cak khairu ummatin. Engki coba ada sebagian ada bu kuntum ini termasuk mencakup umat-umat sedaja. Kuntum khairu ummatin, ban kafir bagus umat. Lah mangken apa saya banggakan? Dari umat mangken ini apa saya banggakan? Tarawih benter. Quran iya. Nyak benyaan hataman. Ya jaga perang, ya jaga ngaji melarat kok. Ya jaga sholat berjamaah ada melarat. Ya jaga perang boleh. Mereka pendapat apa ulama saya memperkuat bahwa kuntum khairu ummatin ini adalah para sahabat. Tak termasuk ini sampean ini, tak termasuk kategori jauh Pak. Benar-benar kibi umat-umat lambek benih penting nah. Makan antum mega anto sahabat maksudnya. Abasyiru pabunga sahabat. Ya wajar sih sahabat dengan terboe. Coba bibo iki ngetes sabar ya jadi tenang pasaan dilarang berbicara kotor terlanceng ngomor boe dia bon sobung boe tak odik mek bahaya bon Pak Dimmer lah kalau baik do sahabat sebenarnya amal ngak nikah, tapi beliau dengan merasa harap-harap cemas, hadwasi harap-harap cemas, tuh dermang kok tak benar termasuk golongan jeriah, terus dermang kok padahal amal nggak nikah, kalau tak termasuk golongan situng semasuk surga kelak. Sehingga Kanjeng Nabi beri bisyarah, beri ngabunga abasyiru babunga peseneng beendria cuma saobu ning sabek ning tengah-tengah obu saya berning onta tabun onta wa innama antum juz'un min alfi juz, benda cuma satu juz dari 1000 juz. Matenang dekat para sahabat mereka antum neka dinto benda ikut sambian cak pede tenang ya jamin bi Kanjeng Nabi. Siapa saya jamin? Antum neka maksudnya para sahabat sebagaimana ayat kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas. Kuntum maksudnya kuntum kelak ya sahabat saya debu saya tadi mukhatabah benai kulit sambil, walaupun sebagian ulama kuntum kelak termencakup umat-umat saya semakin nikah, karena umat-umat lambe ada amar ma'ruf nahi anil munkar. Nah sehingga makin masuk dak debu kuntum kelak khairu ummatin bagus umat Gusti Kanjeng Nabi. Arab mak tadi umat paling bagus umat Kanjeng Nabi sebab andi Nabi paling bagus, sebab Kanjeng Nabi paling utama para maka umat tak jadi umat sepaling utama sebab jadi umat Nabi sepaling utama. Apa Kanjeng Nabi mak jadi umat sepaling utama? Sebab Kanjeng Nabi nerima Al-Quran. Malaikat Jibril jadi malaikat paling utama sebab malaikat Jibril tokang motoron Al-Quran. Malam Lailatul Qadar jadi muljah malam karena sebab Al-Quran. Bulan Ramadan jadi muljah sebab bulan Ramadan itu ronaki Al-Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil
Quran hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan teti muljah sebab Al-Quran, malam teti muljah sebab Al-Quran. Kanjeng Nabi paling muljah Al-Quran, karena kanjeng Nabi nerima wahyu Al-Quran. Ben umat teti muljah sebab umat kelak nerima Al-Quran. Teti mun umat makin jauh dari Al-Quran, jauh dari kemuljaan bonan. Malam bisa muljah sebab Al-Quran kok. Lah umat makin ini kan kita muljah sebab Al-Quran. Umat-umat selain ada nabi, ada kitab apa pun. Kitab Taurat, kitab Injil, ada nabi, ada bi Al-Quran, nabi kitab apa. Tapi bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam sunnah naki odi. Debu-debu naki bisa perangaki. Sampai aki tineng para ulama. Al-Quran jaga banyak penghafal Al-Quran. Masya Allah, alhamdulillah. Makanya cak tinaki Al-Quran supaya jadi orang yang muljah kelaban Al-Quran. Tadi umat kanjeng Nabi, tadi umat sepaling muljah sebab umat kanjeng Nabi nerima Al-Quran. Setaja paneka monla napanya mana monla napa muljah kelaban Al-Quran, insyaallah muljana dunya ngantos ke alam akhirat. Kita bi orang di kemuliaan selain. Kemuliaan selain. Tabit. Ada buaki napanya mana bahwa manusia neka muljana kelaban Al-Quran. Engki. Pon. Terus antum berarti para sahabat. Naam. Wa an Abi Hurairah lan saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an. Wa an Abi Hurairah lan saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an. Mangkan mun baca Quran jak taker. Mun baca Quran ni kece napanya mana? Jak cuma kutu berapa sekian lemper enten. Orang-orang salaf ni kak begitu menghargai dekat bulan Ramadan. Seandainya Lailatul Qadar jiyah setahun sekalian, ning dalam setahun ni sempen. Maka kok setahun berkali betul untuk meraih Lailatul Qadar. Tapi umat kanjeng Nabi enten bener setahun ning sebulan. Lailatul Qadar sempen ning sebulan bulan Ramadan. As-salafun as-salihun ada bujak saking Lailatul Qadar nek sempen setahun bener sebulan, setahun, maka kok setahun berkali betul. Kuwi sampeyan sebulan. Nah, ning sebulan ibadahnya untuk meraih malam Lailatul Qadar. Seakan-akan mun tak ketemu Nabi Lailatul Qadar, mun tak oleh Lailatul Qadar saragelu. Sebab ning sebulan bener setahun. Saumpama setahun engkau ibadah selama setahun. Pas pakua mun karo ning sebulan tebuna salafun salihun. Tanya ki, salah rajulun ahadas salafus salihun. Kam naqra minal Quran? Kira-kira kami harus membaca berapa dari Al-Quran, berapa lembar daripada Al-Quran? Ditanya ki nganeka. Qala maka ahadu as-salihin kiladabu ala qadri sa'adati allati turiduha. Seberapa baan terona baan tadi orang yang saya selamat, seberapa baan terona tadi orang yang saya baca, maka ya jadi ya baan pengetahuan baca Quran. Tapi mun ban kare tak pati terro, tak pati benya macana. Mun ban tak pati terro selamat, ya ban tak memperhatikan dengan Al-Quran. Biqadri sa'adati allati turiduha. Seberapa baan ngarepaki kebecaan ben keselamatan, maka jadi ya baca. Mun kira ben tak pati terro, ya cepati benya maca. Mun ben terro celaka, ya maca segala. Tapi mun ben terro selamat, tak beringin Al-Quran, itu kuin Al-Quran, hibur bi Al-Quran. Patenang bi Al-Quran. Ya seberapa ban pengetahuan. Nah, karena itu. Jadi umat sepaling bagus ni ke barokah Al-Quran. Ya, benih barokah apa? Barokah Al-Quran.
saking sayang umat Islam tibi ampun tak ngereken dek Al-Quran, tak memperdulikan Al-Quran, hanya sekedar bacaan Al-Quran, ada saya torok lakona, ada saya tepak kelakon Nabi Al-Quran. La ilaha illallah. Bon. Wa Nabi Hurairah dan saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi ta'ala mi'ata rahmatin anzala minha rahmatan wahidatan. Sak temen inna lillahi sak temen iku kadhe Gusti Allah mi'atu rahmatin utawi 100 rahmat. Mi'atu rahmatin utawi 100 rahmat anzala kang nurunaken sapa Allah minha saking mi'ah, nurunna rahmatan ing siji ing rahmat ing sak rahmat wahidatan kang siji den turuna alal insi ing atase menungso wal jinni lan napa niku jin wal bahaimilan napa niku bahaim hewan raja kaya aja bener raja nereng soki raja kaya je sape raja kaya je rajane tukang nyari kaje je maksudnya sape kerbuy sape jeren raja menusoro nyari kaje mereka nek kocak raja kaya berarti yolok sape gini ku yolok raja kaya ya megaya. Wah raja kaya bener raja kaya ratu nereng soki kelero maksudnya bahaim yakni raja kaya gila hewan se menghasilkan napa menghasilkan harta kocak raja kaya raja kaya. Nah fiha iku wal bahaimi lan raja kaya wal hawami lan gegremetan fil ardi kang ana ing dalam bumi fiha ing dalam rahmatan wahidatan ya ta'at ya fiha ing dalam napa niku bumi fabiha nggih abaknya abak napa ha ya napa ba nah ba ya mun saya ya kelero nika iya nika fil ardi dalam bumi fabiha mongko kelawan rahmatan wahidatan yata'atafuna podo sewelas-welasan yata'atafuna podo welas-welasan kabeh wabihalan kelawan rahmatan wahidatan yatarahamuna tegesi podo asi-asian sapa sih kabeh waddakhara lan nyimpen sapa Gusti Allah tis'an ing songo wa tis'ina lan 90 apane rahmati yarhamu kang ngewelasi sapa Gusti Allah biha kelawan tis'an wa tis'una ibadahu ing pira-pira kawulane Gusti Allah yaumal kiamati besok ing dalam dina kiamat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawu inna lillahi saungkune kandi Gusti Allah subhanahu wa ta'ala mi'a rahmah andik 100 rahmat andik 100 kebelasan Gusti Allah saya petoron ke atas dunia nikah saya sabak ning bumi nikah ning Gusti Allah subhanahu wa ta'ala unzila minha rahmatan wahidatan alal insi wal jinni wal bahaim wal hawami fil ardi saya petoron ke bumi nikah cuma situng rahmat situng ini kayak keroyok manusia ekroyok bangsana jin ekroyok bangsana bahaim raja kaya gelek hewan-hewan ternak wal hawami ben hewan-hewan semelatah ning atas bumi wa biha yata'atafun wa biha yatarahamun dengan satu rahmat mereka saling sayang menyayangi saling cinta mencintai di antara satu yang lain lakeh cinta ke bine cinta ka lakeh reng tua cinta ke anak cinta kering tua guru cinta sayang ke murid sayang ke guru wah kada ban selain ikroyok situng nika rahmat nika hewan ngerahmaten hewan ngebele sindak kebudun ajin ngebele sindak keluarga na andi keluarga ki ajin nika andi keluarga andi anak bini ki ajin nika kata ya tak tahu orang bener jin kok beda jin dan jun
sekeluarga aja pada jin berarti. Jadi situng rahmat ni kayak keroyok pan berempan makhluk. Yuk keroyok pan berempan makhluk, masya Allah. Sehingga hewan-hewan pun andi rasa rahmat ke budun. Jajal mau tak percaya sampean, budun aja kalah. Aku tak tembung bi korbina. Medemungku, masih abon tako, masih abon raja kan yang tembung aja menjadi grimesan. Tako yang tembung aja. Nutua kica aja mereka sayang ke budun. Padahal hewan tadi akal. Hewan tadi akal. Mak tadi orang sandi akal anak buang pak. Naudzubillah. Anak beli zaman jahiliyah. Tadi rahmat sekali. Tadi rasa nesar sekali. Anak beli di odi ni zaman jahiliyah. Nah, jahiliyah zaman mangken ni kebeda malah tak salah beri. Napa beri napa du malu nah. Ning Wonorejo ning Yaden Pasar ni beda anak buang. Suri tak kelampian bengkang anak. Tadi rasa neser pun. Cabut rasa neser bi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, hewan be andi rasa neser, bahae mandi rasa neser. Dalam hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertabu, "Ja'alallahu rahmata mi'ata juz'in fa amsaka indahu tis'atan wa tis'ina juz'ah." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mempunyai 1000 bagian, 100 bagian kasih sayang yang kelak akan dibagi di hari kiamat, di akhirat. Fa amsaka indahu tis'atan wa tis'ina juz'a, dan Allah masih memiliki yaitu 99 rahmat juz. Wa anzala fil ardi juz'an wahida, dan Allah Subhanahu wa taala turunkan di atas bumi juz'an, 1 juz wahida. Wa min dzalikal juz yatarahamul khalqu hatta tarfa'a al farasu hafiraha an waladiha khasyatan an tusibahu. Singke jeren ni kemun jege ki nyongok dak bebe takok berdebu dun. Jeren ni kemun jege khasyatan an tusibahu takok soko ngetek dak budun jegen ki ngestete jeren nikah. Hatta tarfa'al farasu hafiraha an waladiha yang kak sokona ngestete takok tepak deke budun. Subhanallah. Hewan pak mak dadi orang kalah bareng napa jeren nyanyi ngetek kancane ketek ruwane ketek kabeh main ketekan tok. Jeren iki lamun budun tek ketek macan nika pun ganas sing nek kemun kebudun lembut sayang sarah. Subhanallah. Pas pekuas sangang polo sanga rahmata Gusti Allah. Allahu Akbar. Kang kuwi sere kuaku kang kuwi orang sinerema kebelesan dari Gusti Allah. Allah rahmati wasi'at kulla syai' tabun Gusti Allah. Tang rahmat tang kebelesan arya mencakup segala sesuatu. Mangkana cak putus asa dari rahmat Allah. La tayasu min rahmatillah. Cak putus asa dari rahmat Gusti. Sebesar dan selebar apapun dosa kalau manjenengan, kesalahan kalau manjenengan, cak sampai putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Karena perbuatan putus asa ini kayak bentuk di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cak putus asa dari rahmat Allah kata engkau boleh kebelasan doh. Justru sambian ngak nikah ni kerajaan tu sana sambian ngak nikah tapi bentuk sesela kau ni. Karena ampun aromasa tak oleh rahmat kebelasan dari Gusti Allah. Sayyidina Ibrahim bin Adham situng bakto lebet beda seorang ibu topak ngamuk, ibun syadidah, ibun kerang, ibun ghadibah ngamuk syadidah, ngamuk kerang ibun, ngamuk sarah. Anak gelek tokolen mulai setia cek masuk ke tanggung ko, cek ngakane tanggung ko, engko tanda dah ben karena ben anak si kurang ajar ka engko. Anak gelek tokolen nondu tak ala ben anak nikah. Wei conggo take kopes toko le nangis anak gele. Kancingan labang dari dalam bi ibu. Pate ente mar. Keadaan petang. Celep ojen. Tabit anak gele saya kikirin, saya bentak, saya tokolan bi ibu. Tangedeh bi saya gumen. Maka ibu kikir pikiran. Duh tang anak. Musim celep. Dek masih tiga kebadan luar. Dek matang anak kir pikiran tang ide tedung ibun akhirnya kalah
kuncina kelak buka boleh lah bang ibu kala anak kelak cium yempen ibu ni sabuk ni kasor saya angak ibu di selimut saya kantel begitu sayang ibu dekat anak. Maka Sayyidina Ibrahim bin Adham nangis saat nikah. Ya Allah, mon ibu sayang ke anak kata dia, terus dia remes sayang aku Gusti Allah Subhanahu wa taala de kebulan. Mon ibu ngamuk ngak nikah pun ngamuk kecek alepu ke tangbung kocek ngakan di nak kok tanda dak dengan hebatnya ibu kelep murka ada seorang anak. Kancing dari dalam keadaan secelep. Kepikiran ibu tuh tang anak tang mare odik ning tang rahim tang tabu sangang bulan tak nyaman ngakan tak nyaman tedung keluar ibu kela yempen anan cium ki saya gumen anan kela sabuk ning kasor sempuk selimutin saya kantel pas paku wa rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bisa bayangaki sampean ketika ada orang apa sahabi anak ni kesekian tahun bahkan sekian puluh tahun apa sahabi anak tak tahu di keberadaan tak temerimban ibu kerong ke anak anak kerong ke ibu luar biasa kerong karena pesa tak temu cak odi cak mate pas temu bi Gusti Allah anak dalam keadaan sehat ibu dalam keadaan sehat selamat pelampel luar biasa ibu memeluk anak gila begitu sayang anak ke ring tua ke anak letus dia remes sayang Allah Subhanahu wa taala. Apa mungkin sayang Gusti Allah rekala bi sayang ibu ke anak? La. Apa mungkin sayang hewan kebudun kelak bisa makalah kasih sayang Allah Subhanahu wa taala? La, tak mungkin. Lah terus meki beda gempa. Meki beda lentuh. Meki beda musibah. Meki beda gunung letup, meki beda gempa bumi, beda tsunami. Bukankah orang tua nokol ke anak karena sayang? Bukankah guru nokol ke murid benih karena becik karena sayang? Anak etokol bi reng tua. Guru nekuk penjalin etokol lagi ke murid. Apa dia karena becik seorang guru ke anak? Lah, apakah reng tua karena becik ke anak? Bunten. Justru nokol gelek karena mendidik anak supaya tak tambeng. Anak supaya terdidik dengan pendidikan seongkuan sehingga berasa takut. Supaya kejukan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin teguran dari Gusti Allah abe keras dengan bermacam-macam musibah dan ujian dari Gusti Allah, tetapi semata-mata benih karena becik Gusti Allah justru ini adalah merupakan kasih sayang, bentuk sayang Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana ibu nokol ke anak, kopes anan, tokolen anan, tobiin anan sampai merah kapi, anak nangis tetap tobi, anak naik oke duk kajuan peteki jong peteki nak cek kung nangkung mau naik mengkonjon sekali turun dari atas dek baba cium nape tokol nokol lah karena beci karena neser ni ke nokol ni kah cek kira reng tua tandik sayang ke anak. Cek kira guru kena beci bengi sadis ke murid lah karena bentuk sayang Allah Subhanahu wa taala andi kasih sayang sangang puluh sanga sempen sayang ini ke sahabat ning tunya mak ning situng apa mungkin sayang Gusti Allah kalah bisa sayang ibu ke anak kita mungkin cek saking aku lumayan sinangan deka oning deka rahasia terjadi nih kah beda orang melarat beda orang cacat beda orang macam-macam cek saking pekaton di Gusti Allah Subhanahu wa taala rahasia nah nonduk guli sama jadan Gusti Allah tak bengal ada enggak karena apa karena salah lah menyangka daga Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karena gadin to ayo cek nyare apa nyare rahmat kebelasna Gusti cara nah situng irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama pandi rasa beles jahat tadi orang sesoki pebelas pejabat pebelas orang yang sandi ilmu pebelas dia orang bodoh belas orang yang sandi ilmu dia orang bodoh dak remah acek supaya takut ke Gusti Allah belas orang yang sandi kekayaan bantu fuqara masakin sesake belas pejabat ayo pak adil dekat rakyat pandi rasa nisar dalam ate maka Allah Subhanahu wa taala ben para malaikat seperti tas langit yarhamukum pekan abri kebelasan ke kumpan jenengan gambarna sini ka Pak
beles nih kesampian becik ka orang sampian nanti moso bebuyutan todi ekeng seh bedung ekeng seh rompi anti tembak rompi anti bacok lek yang kui sekep kanan sekep kiri sabuk beda kapi karena sampian amat tamobi mosona duel 1 lawan 1 mek temu tok sepetok kirim salam medan teneng lapangan siap mari terawih berangkat nge bebedung sesitu nge bebedung duel maut patang tanding mosono sampian kalah kare melin enggak are bilan maki kenen akan cabing kok dia are mari akan cabing kok mari teti tangkan mari semak kang kok bilan mari akeja bilan bingkok diki kenen sehingga sampean burung enggak sekuni rasane ser burung sampean sematena berarti sampean ki berasane ser sekone dia moso gila nah sepene kecukan Allah Subhanahu wa taala mun sabo bentuh dek hamba nika bentuh ke sampean karena banyak antus sebanyak maksiat banyak lupa keng oleh situng rahmat Gusti Allah cukup kanggo ke surga nih kulit sampean nika hadir nika di majelis mun bener karena beles pangeran tak datang Pak sampean bisa salat 5 waktu nika karena beles Gusti Allah banyak orang tak boleh kebelesan tak bisa salat tak bisa apa-apa mangkana tabang rahmat Allah Subhanahu wa taala nuntut rahmat Gusti Allah cak nuntut keadilan Gusti Allah tak adil kulit sampean nika menuntut keadilan Gusti Allah wah ada semampu nerima keadilan Gusti Allah Allah taala mun sampean nuntut adil Gusti Allah seberapa ibadah kulit sampean berapa kali syukur ke Gusti Allah mampu nuntut adil keadilan dari Gusti Allah nuntut rahmat Gusti Allah minta rahmat Gusti Allah ya Allah panjenengan arhamur rahimin kau nuntut keajunan kebelesan panjenengan tak mungkin setek kebelesan bodoh orang eseret ke apoi neraka eseret ke neraka eseret ke etoko lebih malaikat tapi orang kena berharap rahmat Allah Subhanahu wa taala ki atole ki ngabes mak pulang kok ki panggil oleh kebelesan dari Gusti Allah burung saya seret kena Pak sebab oleh rahmat Allah Subhanahu wa taala ngak ni kegambaran begitu besar rahmat Allah Subhanahu wa taala keng kulit sambian bayi saya tak paham dah rahmat ni ha jak saja tak oleh kebelesan dari pangeran lah la ilaha illallah oleh karena dinto mun situng rahmat nika pun ngak nika pun ekroyon saling mencintai saling menyayangi pas paku ase sangang polo sanga pagi dengan akhirat nah oleh karena dinto ayo ibadah nikah ngonceng minta mancing rahmat Gusti Allah wece minta apa boleh lah ya arhamar rahimin irhamna ya arhamar rahimin irhamna ya Allah belesin badan kau lah ya Allah wece anta laki ibadah ya ibadah yang laki apa sih anta laki kemah hah tarawih aja nyawai aja tarawih nabi ucap nganta laki ibadah nganta laki rahmat nganta laki kebelasan dari Gusti mangkana rahmat sepaling agung dak dunia ni kasebab kita ni Gusti Allah situng apa Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ka auto Kanjeng Nabi yang adalah merupakan rahmat kasih sayang dari Gusti Allah mun ada Kanjeng Nabi hah dari kamu kudu sampai noneng salat ada Kanjeng Nabi ada Al-Qur'an ada Kanjeng Nabi tahu ning kiblat ada Kanjeng Nabi ada cara salat tak bisa mangkana Kanjeng Nabi nikah wujud kala yotos tining Gusti Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin maka rahmat Gusti Allah sepaling agung ning dunya nikah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa bidzalika falyafrahu kelaban rahmat nikah pesoro pebunga pesoro peseneng tining Gusti Allah fa bidzalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un soro peseneng oleh rahmat maksudnya dek lahir Kanjeng Nabi dek syariat Kanjeng Nabi solawat pebunga peseneng karena ini adalah merupakan rahmat kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala ala kulli hal mau bahas nih panjang lebar nih bab rahmat nih hewan andi rasa rahmat hewan-hewan se melatah ning bumi andi rasa rahmat
Lamu sok manusia tadi rahmat sekali. Lamu mulai cabut rasa belas nih kan. Hati-hati, orang mulai cabut rasa rahmat berarti orang itu tak bakal oleh rahmat dari Gusti Allah. Mulai tadi rasa neser dek selebih kene, tak rasa neser dek selebih tua. Tadi rasa neser sekali. Ngetela orang lapar, tak ada yang tadi rasa neser sekali. Janji orang itu tahu oleh keneseran aku. Tak keneser ya Gusti Allah Subhanahu Wa Taala. Saya boleh saya beri keneseran. Ada kecebak neser dari Gusti Allah Subhanahu Wa Taala, neser rahmat nikah. Naam. Situng rahmat ayok kroyok, masya Allah ya. Pon. Tis'atan wa tis'una rahmatan yarhamu biha ibadahu yaumal qiyamah. Sesangang puluh sangat ni kepaki sabak ning tina kiamat. Gusti Allah bakal beri rahmat deka kebulan Gusti Allah mantar muka kauluban panjenengan. Termasuk golan orang-orang se oleh rahmat dari Gusti Allah, oleh kebelasan dari Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Di saat Gusti Allah bentuh ning tina kiamat kalau panjenengan oleh rahmat kebelasan dari Gusti Allah Subhanahu Wa Taala. Amin Allahumma amin. Thumma